Ih, apa sih? Anteng-anteng apa Jamila? Oh, lah tadi. Bang, bang, ampun bang. Eh, itu ada ondel-ondel keburu pergi. Iya, tapi Udah. kagak usah ngebut-ngebut gini bang. Ih, kalau kagak ngebut nanti kita ketinggalan, Jamila. Aduh, ayo takut nih beneran. Udah pegangan, pegangan. Udah pegangan, ampun dah nih jaglukan lagi. Udah. Bang, bang, ya Allah. Ayo tenang aja, tenang, tenang. Jamila jangan goyang-goyang apa? Ayo ngeri banget. Eh, Jamila, Bang, pelan-pelan jangan aja, goyang-goyang. Bang. Eh, aduh, aduh, eh, aduh, Jamila, Jamila, aduh, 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 au, aduh, ya, aduh, aduh, Jamila, matanya kecolok, aduh, aduh, hidungnya, Jamila, Aduh, kaki abang sampai di kepala ayah. Aduh, ya ampun, aduh, Jamila, aduh, aduh, aduh. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Ai bareng si ondel-ondel. Iya. Tuh teman-teman, gara-gara ngobrol ondel-ondel, Ai jadi penyut begini nih teman-teman. Aduh. Gagal deh Ai ikutan nominasi ondel-ondel terganteng se-Jakarta. Untung ketemu ondel-ondelnya. Nih dia teman-teman videonya. Aduh, Ampun dah Bang Jamila. Baron sih. Ah. Ih, bagaimana sih? Aduh, palanya masih puyeng banget. Juga masih ini. puyeng. Udah kita panggil aja deh Pokitinya sekarang di mari Ya ya. ampun, Jamila sih makanya jangan goyang-goyang apa ah. Lah Bang Baron yang ngebut-ngebut bagaimana sih? Aduh. Ada Po Jamila ya. Iya. Ada Bang Baron. Iya, Pak. Mari, Pak. Iya. Gara-gara ngejar empok nih. Eh, ngapa ngejar-ngejar aja? Ih, ayo dikasih duit. Ini buat Ya Allah, itu mukanya pada benyut begitu ngapa sih? Jatuh, Pak. Tadi kita Ya ngejar-ngejar ampun. Pokiti nih Bang Emang Baron ngapain? gara-garanya. Ngapain ngejar-ngejar ayah? Emang ayah punya utang apa? Bang ngefans sama Pokiti. Gimana sih? Kagak usah dikejar. Ayah jadi berasa punya fans. Ya Allah, itu Bang Baron itu jidat benjol begitu. Lah, Habis nabrak makanya. tiang listrik apa bagaimana? Masuk got, Pak. Ya ampun, nabrak tiang listrik. Gimana sih? Ah, ayah mah kagak usah dikejar. Kalau emang butuh ayah, tinggal telepon. Ya, Ya kan kita kagak tahu oh, teleponnya. iya. Ayah juga nggak punya handphone sih. Ah, Kita berobat aja deh, Pak. Ini sakit iya, udah, banget, Bang Baron nih. Aduh, Makasih ya, ya, Po, ya, ya udah, aduh. Jamila, Bang Baron maaf. sih. Udah ayo kita Aduh. kudu ke puskesmas nih. Benjol nih, Kudu ke ayo. klinik nih. Kacau deh nih hari ini. Gara-gara Bang Baron nyari ondel-ondel sampai begini banget.